Ам болза экириир үе дугайында чугаалажып көрээлиңер ам че, көрүңер даан. Кандыг-даа оорга аарыы чогум дөмей экириир дээрге бир-ле аарыг тудуп кээштиң, ол аарыг чидип, анаа баары ийин-не, экирип турары дээрге. Ол үе аңгы-аңгы боор. Чылдагааннарындан хамааржыр. Ынчангаштың каш хонуктан, харын ниитизи-биле алыр болза, анаа экириир үе ол каш хонуктан шуут каш 3 айга-даа чедир болуп болур боор. Безин 3 айдан-даа хөй болуп болур боор. Ооң хамааржыр байдалдары база хөй болуп турар ийин-не. Чижээлээрге, көрүңер даан. Анаа дүүн кежээ хар аштапкан кижи белен эвес. Кезээде чуртталгазында харын компьютер баарында ажылдап чоруур кижи дүүн шуут 10 сантиметр хар чаапкан-дыр. Хар чаапкан-дыр, ону херимниң иштин күүреп, шуут доңгаяаштың элээн ажылдап каан. Эвээш аарый берген. Ол аарышкы дээрге анаа ындыг бөдүүн ындыг аарышкы болуп турар ийин. Белен эвес шыңганнар эмин эрттир ажылдаптарга, ындыг чыылган кемдээшкин тып кээр, накопительная кумулятивная травма деп, эртем дылында алыр болза. Ол дөмей-ле база кемдээшкин боор. Анаа чаңгыс аай улуг күш чокта бичиилеп чыглып келгенинден тыптып келген кемдээшкин болуп турар. Ындыг аарышкы болза, оон соонда камнанырга, ол 2-3 хонук болгаш экирип каар. Көңгүс анаа боор. Дыштандырыптарга-ла. Ол ындыг болуп турар. Ынчангаштың ам грыжа-гража дээн кылдыг. Азы болза чаңгыс угда эвес, анаа мергежилиниң аайы-биле кезээде аар чүк көдүрүп чоруур ындыг кижиниң ооргазының аарыы өске боор. Ол кижиниң ооргазының аарыы айлар-биле-даа уламчылап болур боор. Ынчангаштың эмнээр аргазы база чүгле дыш эвес, чий өске апаар. Сагыш-даа, уйгу-даа, ол шупту ол демги чугаалажып турган чүве эвес бе, ажылдаар апаар ол. Ооң соонда көрүңер даан. Ол аарышкының экириирин дүргедедир байдалдар болгаш оожургадыр байдалдар турар. Дүргедедир байдалдар дээрге ол ийин. Эң-не бир дугаарында сагыш-биле ажылдаар деп чүве чугаалажып турдувус чоп. Кижи сагыжы-биле, утказын, угааны-биле бодунуң байдалының утказын билир боор болза, чугаалаарга харын угаанныг чүвелер кылыр боор. Уткалыг чүвелер кылыр апаар. Ам бир эвес кижи, ол кижи бодунуң байдалын билбес болза, утка чок чүве кылыр боор. Бодунуң байдалынга дүүшпес чүвелер кылыр боор. Чижээлээрге болза, көрүңер даан. Бо харын, бо шупту бо курстуң лекцияларын дыңнаан соңнарда, утказын билир кижи болза, көрүңер даан. Хар аштапкаштың ооргазы аарый бээрге, чок, мээң бо анаа хенертен белен эвес шыңган чиилеримни эмин эрттир ажылдадыпканымдан тыптып келген аарышкы-дыр. Ол чүве каш хонгаш болгаш эрте бээр дээштиң. Ол кижи билир боор аан. Билиптер. Ам утказын билбес болза, көрүңер даан. Каш хонук иштинде экирий бээр деп чүве билбес, анаа шынап-ла бир-ле ындыг аарыг мээң ооргамда халдай берген деп ынчалдыр бодап аар болза, ол кижи халып баргаштың, массажистерже баргаш, эңдерик массажтадыр, мануальный терапевттерже баргаш, база-ла эгелээр боор. Чамдык үен-даян улус болза, ол костоправ улустар болза, шуут октап-сактап, ынчап эгелээр боор, маска-биле ынчап турар база таварылгалар бар болуп турар. Оон артып турда-ла шуут шыдашпышаан, каш хонук иштинде ынчап чоруп турар. Эңдерик акшазын база чарыптар. Оон ынчап турда чогум ол черле үези-дир ол. Ындыг аарышкының эрте бээрге, ол кижи болза массаж ол шупту бирээ-ле чүве дузалашкан деп, ынча деп бодаар боор. Ам бо таварылгада болза, ол кижи утказын билбезинден хөй акша-көпеек чарыпкан боор болуп турар. Ол ынчангаштың эң-не бир дугаар дүргедедир, ооң соонда ооргазы аарый бээрге, шуут сыыртаныр херек, закачать мышцу дээштиң, качайтаар дээштиң, улустар ынча деп чугаалаар боор. Оон ол ынчанда-ла аарып турган ооргазын шуут эңдере шуут база упражнениелер кылып эгелээр. Ынчаар орта харын кылып чоруп турда, ол үе, экириир үе 3 хонук турган болза, ынчанда-ла кемдеп шылай берген оорганы ам-дам ажылдадырга 7, 10 неделя дургузунда узамдыга бээр болду. Ынчангаштың ол бир дугаарында дүргедедир байдал дээрге утказын билдирип болуп турар. Оон уйгу-дыш болуп турар. База-ла дүргедедир байдал. Кижи эки дыштанып турар болза-ла, дүрген экириир боор. Чижээлээрге, уйгу-дыш үезинде хүнзедир ажылдап каапкан шыңган сиирлерни дыштандырар үе ол болуп турар. Ынчангаштың уйгунуң шынары болгаш дурту баксырай бээр болза-ла, ол шылаашкын чыглып-чыглып аарый бээр болуп турар. Ам чүгле ындыг анаа эрин эрттир ажылдаандан оорга аарышкыларынга-даа эвес, шупту оорга аарыгларынга хамаарыштыр чугаалаар болза, уйгу-дыш дыка кол болур. Олче эки боор херек. Ынчангаштың дүргедедир байдал ол болур. Ол ынчангаштың ооң соонда хан өйлүг физкультура дүргедедир байдал дээрге-ле хан эргилдезин экижидери боор аан. Хан эргилдези-биле биске эки бүдүмелдер кээп турар боор, зеведер бүдүмелдер кээп турар боор, багай бүдүмелдерни ап каап турар боор. Ынчангаштың хан эргилдезин экижидери боор. Олче экижидер эң-не эки аргазы дээрге физкультура боор. Ынчангаштың ол байдалдар дүргедедир болуп турар. Дүргедедир экириирин, ынчангаштың оон дыка хамааржыр болур. Ам оожургадыр байдалдар турар боор. Ол оожургадыр байдалдар дээрге-ле ол демги чугаалап турганывыс утказын билбези, ында бир-ле дыка коргунчуг аарыг бар деп бодааштың, артык чүве-хөөлер кыл-ла турары, ынчаарга ол экириир байдал ырап чоруп турар. Артык физкультура, херек чок үеде артык физкультура кылыры база ол ырадып турар боор, оон сагыжы-биле дүүреп-ле турарга база ол бо хире турган сагыжы-биле аарып турар болза, сагыжы дүүреп турар кижиге чиилеп чокчу чугаалаптар хорадай бээр, барай бээр боор. Шак ынчалдыр база-ла угаан дүүрээр болза, ол ооргазының аарышкызы дыка улуг, дыка коргунчуг апаар. Аңгы-аңгы анаа хевирлери өскерлип турар боор ийин ол аарышкының. Ынчангаштың ол байдал оожургадыр боор, сагыжының дүүрели, утказын билбези, уйгу-дыштың баксырай бергени. Ам ниитизи-биле ол чүвелер шупту каттышкак ындыг боор чүве. Амыдырал-чуртталгазында бир-ле берге байдалдар тургустунуп бээрге, мунчулуп чоруур улустарның ол сагыжы база оожургай берген боор, уйгу-дыжы база баксырай берген боор. Ол шупту чүвелер база ажылдаар херек апаар. Ол байдалдар турар болза-ла, ол экириирин оожургадып турар. Ол колдуу-ла ол-биле экирииринге хамаарыштыр болза, ол бо чүүлдерни билип аар херек. Дүргедедир болгаш оожургадыр байдалдар чоруур. Чаа, баштыр дараазында көрүшсүвүс.